America, Europe, Western, Asia, Africa, continent jouse ahi. Mi tamtah in hiche chonna thenglou, Satan deilama chonna hi achepi a, bol ngailou ahi ti agel talouva, angaina a agel a, hitobanga chu normal life a agel ahi. Amavang hiche chungchang hi chomcha isei diu ahi. Achuti lou ahile, igamsung u, ilhangsung uva jong ana umsa ahin, hetman lou kah a icha inao u, khangdong ho lah a jong hung chu thei, hung hing thei dinmun hi a chu, ikivendohna diu deina jal a chu seinom lou sasa, gelkhohna jal a kasei got e. Tutua hi Italy gam a Winter Olympic achelhah laitah ahi. Winter Olympic kiti hi 1924 a ana kipan ahitan. Tutua Italy gam Milan toh Cortina City mun a hi um ahi. Achesa February date 6 a chu ana kipan ahin, tu ahung lhung ding February 22nd Sunday nikho teng le closing ceremony um ding ahitai. Hiche Winter Olympic hi 25th channa ahi. Second World War jat chom chom jeh a chu, hitia chu disturb ana um a, pachan gel uvin. Winter Olympic a hung kalsong athletics akichem mong mong hung kalsong hi, muntin gamtin a kona hung kalsong hi approximately 3000, mi 3000 tobang. Hiche 3000 lah a hi akeh khat numei, akeh khat pasal ahi. Pasal chu themchat tam jep nante. Achuti ahi jongle 1500, 600 ti tobang chu pasal hi ding ahi. Ahinla datmo um dan dan chu ipi ham itile, February 6, 7, 8 ni thum sunga hi condom, hethei diuvin balloon 10000 val hi kikoi ahin, ni thum sunga hi out of stock, kichu chai jeng ahi. Mi 1500, 600 bou hi pasal. Ahinla balloon chu 10000 val kikoi ahi, ni thum sunga kichai ahi. Tua hi organizer committee hon hiche balloon hi nasatah a demand abol kit u ahi. Hiti tobang chu ahi. Kidah um dan dan chu Rio Olympic, Rio Olympic kiti teng le 2016 a chu, Brazil Olympic a chu, hiche balloon akihomdoh jat mong mong hi 4,50,000 ahi. 4,50,000 kihomdoh ahi. Hia chu athletics ho akichem ho aumnau, hitobanga chu akicholdo nau, Olympic Village kiti a hi mi tamtah 3000 tobang chengkhom ahiuvin. Hijeh a chu mi tamtah in hiche Olympic goal seh kibol phat sung hi, hitobang numei pasal kitimatna, dan dihlou tah a kitimatna jong hi amahon a part of Olympic a alah u ahi. Aji ahin kipui a, Olympic Village sunga aumpi le imacha aboina umlou ahi. Amavang tua aboi tah khat ipi ham itile, akichem goal seh kichem ho lah a jong chu, aji jong hilou, amavang aji banga aumkhompi, balloon amanchah pouva ahile, hitobanga chu umkhom kitimatna hi chonsetna gel talou, a part of human activities a alah u ahi. Olympic a dinga chu goal nom a alah u ahi. Goal seh a kichep ding maimai gel hitalouvin, hitobang numei pasal opposite sex a kitimatna jong hi a part of Olympic a alah u ahitan. Phat masang jep a Paris Olympic, France gam Olympic um a jong chun organizer committee hon internet, social media amanchah uva, hitobang Olympic Village a lupna ho jouse chu numei pasal kitimatna thei lupna ahipoi ti ahi, internet a hi hitobanga chu warning apeh u ahi. Amavang athletic akichem hon video asem uvin, achunga akichom uvin, jou ahi, fake news ahi, numei pasal kitimatna dinga kisem lupna ahi bouve tin, jat chom chom in totna bol uvin ahi. Hia chu 1940 langa patna, hitobanga chu balloon ahi kihom jing peh ahi. World Cup jong chutima, chule Olympic jong chutima, jat chom chom a hitobang vannoi pumpi homa kibol Olympic ho, goal seh kibolna jouse ahi. Hiche hi a part of Olympic a umdoh tan ahi. Tijat um tah ahi. Rio Olympic, Brazil gam a Olympic abol uva chu, pasal khat chun hiche balloon chu 50 nga akilah tina ahi. Pasal khat in 50 nga akilah tina ahi. Achuti ahile aji jong hilou, amavang agol maimai, akihetpi maimai. Chule hitobanga chu energy kibolna ding ham, enjoyment, physical enjoyment a dinga chu, hitobang aji jong hilouva, akihetpi, numei pasal kikah a, hilouna chu ana um ahitai. Tuchung Italy gam a jong chutima ahi. Kichat umtah dinmun ahitan ahi. Bible a aneh uvin, adon un, akicheng un, akichensah un kiti chu ahitan ahi. Pathen in numei pasal kitimatna hi ajipa le ajinu kikah a dinga bou, within the circle of marriage a bou asem ahi. Outside marriage a chu Pathen in chonsetna alah ahi. Akicheng teni a dinga vang Pathen thilsem ahin, chonsetna kisem ahipon, amavang outside the marriage a chu chonsetna kisem ahi ti pa hi vannoi miten ahet lou ahitai.